بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Дерс кӏуам дызыхэтам пытщэжынура нобэ Алыхьым дыщысмэ фикъхым нэмэзым дыхэтсэра жэмаату нэмэз щӏын зэи ар къедгъажьэри зедгъэувэжауэ щыта. Нэхъ тедгъэкӏуар, нэхъ щӏэныгъэлӏхэм нэхъ трагъэкӏуар къыхэхар жэмаату нэмэз пщӏыныр сытура? Уаджиб, хьэмэрэ суннэ? Уаджибра? Щхьэусыгъуэр ани дэлил иӏэ Къурӏэнкӏи, суннэкӏи, акъылкӏи уегупсысмэра? Къурӏэнкӏэ, Къурӏэным щыщу сыт дэлилу къахьауэ щӏэжыр? Жэмаату нэмэз пщӏыну зэрыуаджибым ехьэлӏауэ. Ар щыӏэщ, ауэ абы занщӏэу къыхэщкъым. Нэгъуэщӏ дэ къэтхьауэ щыта. Ар жумыӏара? Ара? Сыт хуэдэ къэтхьауэ щыта? Хьэмэрэ дэ диӏэр дрикъужт жыпӏэура? Дэ дэлилу къэтхьар шынагъэ, шынагъэм и нэмэз жыхуиӏэр. Цӏыхур гъэзэуатым ӏуту щыӏутым и дежи жэмаат нэмэзыр щӏы жери мис апхуэдэу къокӏуэра? Яни ауэдиз шынагъуэ щыӏэ пэтрэ итӏанэ икӏи къалэну къокӏуа. Мис ара дэлилу къэтхьар. Къэпщӏэжа? Аращи, абы ухэмыту мыдрей къызэрыгуэкӏ зэманхэм ар зэрыуаджибым шэч хэлъым жаӏэ. Суннэм щыщу сыт игу къэкӏыжыр? А хьэдисхэм щыщу Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым я унэхэр згъэсыну мурад сщӏат жиӏа а жэмаатым къемыкӏуалӏэхэм. Ара? Адэкӏэ зи нэ къэмыплъэм азэныр зэхэпхмэ, къекӏуалӏэ жери жриӏауэ щыӏэ, ара? Нэгъуэщӏ сыт щыӏэ? Езы сахьабэхэм я зэхэтыкӏэкӏэ къапщу щытмэ, зэи къагъанэу щытакъым жэмаату нэмэз ящӏыну. Уеблэмэ щысымаджэхэм и дежи, уеблэмэ къашэурэ хагъэувэу щытащ жери къыхощыж. Къыкӏэрыхуу щыта хэт жэмаат нэмэзым? Мунафикъхэращ къыкӏэрыхуу щыта. Мыкӏэ акъылкӏэ уегупсысмэ, мыхьэр мыхьэр жытӏэри куэдей жытӏа. Ар ара? Адэкӏэ мыбы зи гугъу ищӏыр нэмэз щащӏкӏэ жэмаату япэ игъэщыпхъэр. Хэт япэ игъэщыпхъэр? Имаму хэт гъэувыпхъэр? Япэ дыдэ къакӏуэр щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъыращ. Щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъыр япэ игъэщыпхъэщ. Абы япэ зыри бгъэувэ хъунукъым. Щӏэныгъэ зи гугъу ищӏыр дин щӏэныгъэра, дауикӏи, нэмэзым ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр ищӏу. Нэмэзым и шэртхэр, и рукнхэр, и суннэхэр, нэмэз зыкъутэ, нэгъуэщӏахэм хищӏыкӏыу. Абы и щӏигъуу Къурӏэн Къурӏэн еджэкӏи ищӏэн хуей, дауикӏи, а нэмэзым трилъхьэн. Куэд имыщӏу щытым икӏи Къурӏэн щыщу гукӏэ куэд имыщӏми, итӏани а нэмэзыр нэмэзыр зэтезыгъэувэ гуэр ищӏу щытмэ, абы щӏыгъужу мо щӏэныгъэри бгъэдэлъу щытмэ, абы япэ зыри бгъэувэ хъуну. Ар къызыхахыжар Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэм и зэманым езыр сымаджэ щыхъуам щыгъуэ къыщӏэмыкӏыжыфу хэт ягъэувауэ щыта? Абу Бэкр радиаллаху анху. Абу Бэкр къапщу щытмэ, Къурӏэн еджэнкӏэ адрейхэм япэ иту щытакъым, атӏэ абы япэ итыж гуэрхэри щыӏэу щыта Къурӏэным ехьэлӏауэ. Ара? Уеблэмэ Къурӏэныр псори гукӏэ зыщӏу зыхуэзыхьэсауэ щыӏахэр псори икӏи ансархэм ящыщу щыта. Абу Бэкр хэт зыщыщта? Мухьэджирхэм ящыщу щыта. Уеблэмэ фэ фщыщу нэхъыфӏ дыдэу Къурӏэным еджэр Убэйщ. жиӏауэ щыта Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм. Ауэ ара пэтрэ итӏанэкӏи Абу Бэкр япэ иригъэува Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм. Мис абы къыхахыжа хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм япэ игъэщыпхъэр щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъращ жарикӏ. Абу Саид радиаллаху анхуми жиӏауэ къаӏуэтэж ар Абу Бэкр хуэдэу щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ е абы нэхъыбэ зыщӏэ дэ къытхэтаӏым жерикӏи. Тэмэм? Ара. Абы къыкӏэлъыкӏуэр Къурӏэным нэхъ хуэшэрыуэрэ, нэхъ ӏэзэу Къурӏэным еджэрэ, абы къикӏыр тэджуид, тэджуидкӏэ къабзэу Къурӏэным еджэрэ, хьэрфхэр къабзэу къипсэлъу, къыщыувыӏапхъэхэм дей къэувыӏэу, мис апхуэдэу Къурӏэным хэзыщӏыкӏыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэр аль-аура, уэрагъ нэхъыбэу зыхэлъыращ. Уэрагъ щыӏэ, тэкъуа щыӏэ. Тэкъуа сыт? Тхьэшынагъэ. Тхьэшынагъэр цӏыхум хьэрэм Алыхьым ищӏахэр имыщӏу щытмэ, яни ахэр ауэдэ гуэр къыӏэщӏэмыщӏу щытмэ, абы тэкъуа хэлъщ жаӏэ. Ауэ абы и мызакъуэу шэч зыхэлъхэми, гурыщхъуэ гуэр зыхэлъхэми защихъумэу щыту щытмэ, мис абы уэрагъ хэлъщ жаӏэ. Уэрагъ. Къывгурыӏуа? Уеблэмэ шэч зыхэлъри къигъанэу. Мис апхуэдэу нэхъ ауэдэ нэхъыбэу зыхэлъыр япэ игъэщыпхъэщ. Кӏуа ипэкӏэ къыжытӏаитӏым яужькӏэ ар къокӏуэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр нэхъыжьращ. Нэхъыжь, нэхъыжьым мыбы нэс къэсар. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъми и лъабжьэм щыӏэ, Къурӏэнкӏэ нэхъ ӏэзэм и лъабжьэм щыӏэ, тхьэшынагъэ зыхэлъым и лъабжьэм щыӏэ. Итӏанэ нэхъыжь къыщыкӏуэр. Нэхъыжьыр япэ ирагъэщыпхъ, ирагъэщ. Ауэ нэхъыжь жыхуиӏэр, яни нэмэз, нэмэзым хищӏыкӏыу щытын хуей, дауикӏи. Нэмэзым и хьукумхэр, и шэртхэр, и рукнхэр ищӏу. Нэхъыжьым къыкӏэлъыкӏуэу къакӏуэр хьэлкӏэ нэхъ дахэр. Хьэлкӏэ нэхъ дахэр. Итӏанэ зи лъэпкъкӏэ нэхъ лъэпкъыфӏ къыхэкӏар. Ари къокӏуэ. Дауэ абы и щхьэусыгъуэ? Лъэпкъкӏэ зэхэгъэж ищӏрэ диным? А? Нтӏэ сыт абы и щхьэусыгъуэ фи гугъэ? Щхьэ къакӏуэрэ ауэдэ? А? Ар щхьэ япэ иригъэщрэ? А? Зыри жиӏэкъым, ар уэ зэӏухыжыну. А? Лъэпкъыфӏ къыхэкӏамэ, а? Гъэсэныгъэ нэхъ бгъэдэлъынура? Гъэсэныгъэ бгъэдэлъу щытмэ, цӏыхухэри нэхъ я дзыхь хуащӏу, мыбы нэмэзыр дигъэщӏарэт жаӏэу, ауэдэ нэхъ щытынущ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр нэхъ зи нэкӏукӏэ нэхъ дахэращ. Ари къокӏуэ. Сыт абы и щхьэусыгъуэ? Цӏыху гуапэ, лъагъугъуафӏэ. Яни абы икӏи нэхъ иужь иту нэхъ я гур нэхъ зигъэпсэхуу ящӏынущ цӏыхухэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэр зи макъкӏэ нэхъ дахэращ. Макъ дахэ зиӏэра. Яни Къурӏэн щеджэкӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мо Къурӏэн нэхъыфӏу еджэ жыхуиӏэм зи макъ нэхъ дахэра абы къикӏыу щыта, атӏэ тэджуидым фӏыуэ щыгъуазэра, мыр нэгъуэщӏ. Итӏанэ зи щыгъынкӏэ нэхъ къабзэращ. А? Яни нэхъ къабзэлъабзэра. Абы и щхьэусыгъуэ а нетӏэ жытӏахэм хуэдэ гуэр. Мис ауэдэрэ, зыгуэркӏэ зэхуэдэу къыщӏидзу щытмэ, Яни щӏэныгъэкӏэ зэхуэдэмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, дауэдэу къызэрыхэпхынур а тӏум яз? А? Дауэдэу къарукӏэ? А? Сыт нэхъыжь? Хьэуэ, зэхуэдэу тӏу щыӏэ. А? Мы лъабжьэмкӏэ щыӏэхэм ящыщ зыгуэркӏэ тебгъэкӏуэжынущ пӏура зыр. Ауэдэу жыӏауэ щыӏэщ. Пхъэидзэ пщӏынущ. А? Пхъэидзэ. Пхъэидзэ бощӏ. Е, е нэмэз дэзыщӏхэм езыхэм зыхуейр къыхах. Яни ауэдэу зэхуэдэу щыхъуам и дей езыхэм зыхуейр къыхах. Тэмэм? Ара, дауикӏи, щхьэзыфӏэфӏыныгъэ хэмылъу а диным къыщигъэлъэгъуа щхьэусыгъуэ гуэрхэм нэхъ еплъыра къызэрыхахын хуейр. Абы адэкӏэ мыбы зи гугъу ищӏыр хьэдис гуэрхэр къехь. Цӏыхум имаму цӏыхухэм нэмэз щаригъэщӏым и дей, а зригъэщӏхэм мор яфӏэмыфӏу фӏыуэ ямылъагъуу щыту щытмэ, и нэмэзыр Алыхьым къабылу ӏихынукъым жиӏэу. Зэхэфха ауэдэ хьэдис? А? Щыӏэщ ауэдэ хьэдис. Аращи, мис абы хуэсакъын хуей цӏыху зи япэ уитхэм яфӏэмыфӏу щытмэ, япэ уитыну щӏиувэн щыӏэкъым. Итӏанэ имамыгъэм ухущӏэкъуныр, уи нэ къыхуикӏынри фӏыӏым. Гуэри къаӏуэтэж абы. Азэным фыхущӏэкъу, жи. Яни фи нэ къыхуикӏыу сэ сыкъэгъаджэ, сэ сыкъэгъаджэ жыфӏэу хуэдэу фыщытщ, ауэ имамым теухуауэ хуэдэу фыщымытщ. Мыкӏэ а япэ ита имамышхуэхэм зыфӏэмыфӏ яхэта имаму увыну. Ар сыт къызыхахыр? А? Къызыхахым мис а нетӏэ жысӏа е ди ужьым зыгуэр зыфӏэмыфӏ гуэр ди ужь итмэ жаӏэт. Ауэдэу щытмэ, езым и нэмэзым ныкъусаныгъэ къыхыхьэну ара? Е цӏыхур имаму щыщытым и дей езыр зыгуэркӏэ абыхьэ нэхърэ нэхъыфӏ хуэдэу зыкъыщыхъужынкӏэ хъунущ. Ара? И гу мыхъумыщӏэ гуэр къихьэнкӏэ хъунущ. Мис ари шынагъуэ. Уеблэмэ а сахьабэхэм я хъыбархэм къыхощыж. Е фэ фщыщ зыгуэр имаму фыувын. Сэ сыувынукъым, фэ фщыщ зыгуэр фхуейми фыув. Хьэуэ жыфӏэрэ, щхьэж езым и закъуэ ирещӏыж, жиӏауэ. А? Щхьэж езым и закъуэ ирещӏыж. Ар къызыхихыр мис а нетӏэрейрат. Сэ и гум зыгуэр къэкӏынкӏэ шынэ. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, а иужь итхэм а япэ итыр яфӏэмыфӏу щыщытым и дей и щхьэусыгъуэм уеплъын хуейщ. Пэж дыдэу зыгуэр дагъуэн щыӏэу щыщытмэ, а диным щхьэусыгъуэ къигъэлъагъуэхэм щыщ зыгуэр хэлъу щыщытмэ, е абы нэхърэ нэхъапэ зэрыщыӏэм щхьэкӏэ яфӏэмыфӏу щыту щытмэ, ар аращ хьэдисыр зыхуэхьыпхъэр. Армырауэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ сэ сщӏэ зыгуэрым фӏэфӏ, е е и лъэпкъым щыщ, е нэгъуэщӏым, щӏыӏэуэ цӏыхухэм я гупсысэкӏэ, диным зыпкӏэ емыхьэлӏауэ. Мис апхуэдэ зыгуэру щыту щытмэ, абы зыри иӏыгъкъым. Е езыр нэхъапэу щыту щытмэ, зэрыжытӏахэм щыщ теухуауэ, езым нэхъыфӏ зыри яхэмыту щытмэ, яфӏэмыфӏу щытми, ара япэ игъэщыпхъэри, итыпхъэри икӏи абы щхьа абы езым и нэмэзым зыри ныкъусаныгъэ къыхыхьэнукъым. Тэмэм? Гурыӏуэгъуа? Ара, صلى الله وسلم على نبينا محمد.